Helo, Sara a dwi'n yn rhydydd flwyddyn ym Mhrifysgol Bangor yn astudio gradd mewn Cemeg. Oedd dewis astudio rhan o'n nghwrs yn Gymraeg yn y brifysgol yn dewis naturiol i fi. O'n i 'di neud 'yn astudiaethau i gyd yn Gymraeg yn yr ysgol ac o'n i isio parhau i wneud hyn yn y brifysgol. Felly dwi yn neud 40 credyd o'n nghwrs yn Gymraeg y flwyddyn, sef 33% a drwy hyn dwi wedi bod digon ffodus i gael ysgoloriaeth cymhelliant gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae hyn yn golygu mod i'n cael 1,500 punt dros gyfnod o 2 mlynedd. Dwi hefyd 'di gael y tystysgrif sgiliau iaith, sy'n beth da iawn i roid ar CV, a hefyd ges i'n derbrofiad gwaith 10 diwrnod wedi drefnu mi gan y coleg eto yn wbath da i roid ar y CV. Felly 'swn i'n deutha unrhyw un sydd yn meddwl ella astudio'n Gymraeg yn y brifysgol i fynd amdani. Ma' 'na gymaint o fanteision enghraifft ma'r grwpiau Cymraeg yn dueddol o bod yn lot llai. Dach chi'n dod i nabod y darlithwyr Cymraeg yn well sy'n neud o lot haws i mynd ofyn am help. Felly ewch amdani a hefyd triwch am ysgoloriaeth newch chi ddim dyfaru.